tere jälle. Ma püüan endiselt Stay Out mängus ellu jääda. Ma tean, et Kristjan ja Toni on ka kuskil, aga mul on praegu siin omi muresid, et võibolla kunagi leian nad ülesse. Ma vaatan, et mul on kõik tühjaks läinud. Mul on küll taskus liha, puud, mingeid kahtlasi kohalike taimi. Vaatame infot, taime info. Ma ei tunne neid taimi piisavalt, okei. No kalmust võiks ikka süüa. Ma ei saa nüüd aru, kas seda tohib süüa või mitte. No ma ei tea, kuna see on alles mu esimene õhtu, siis proovime YOLO. Tuli tervist juurde. Nii, kust ma sain tuld teha? Vaat siit. Mis tähendab, et ei ole ressurssi? Mul on mitu puutükki. Kas need puud, mis ma leidsin siis, kui ma koera eest jooksin, kas mul need ei jäänudki seljakotti või? Kutsukurat. Vaatame. Ma jooksin koera eest ära, oleks võinud teda kiviga visata, äkki oleks maha löönud, oleks saanud mingit nodi. Tean, et pimedes ei ole soovitatav niisama relvastamata metsast töllerdada, aga kust ma endale muidu nodi leian? Seda enam, et pimedes on igasugused ressursid väga hästi näha. Mingi pumba jaam või? See taustamus, mis praegu käib, see on Call of Pripyati ka ühe sellise suure sooja luhama sellise kaardi öine muusika. Kas ma olen täpselt samas kohas tagasi või? Ei, ma olen kaugemal. Ma olen nüüd rohkem külas sees. Oi, oi. Ootan, äkki õnnestub majadest midagi luutida. No näed, jälle kirves ja raiutud puud, aga üles ei saa korjata. Kõigepealt puhastame käed. Nii, mis siin tuli? Aga see on tema lõke, ma vist ei saa sellega midagi teha. Soojas on ikka. Tohin kellegi teise lõkke peal praadida, ma ei tea. Ma ei saa nüüd aru, kas ma saan liha sinna sisse panna või ei saa.
juba küpseb lihtsalt sellega, et ma siin juures olen. Ah ei, need on tema lihatükid, okei. Nüüd ma saan aru. Sellepärast ma ei saa neid võtta. Ei, ma nagu lihtsalt maha pillata ka ei taha. Siia maie sisse vaadata. Palju häid rohtusid. Kõht on ikka tühi. Ei saa siit jällegi võtta. Okei, siit ei saa üle hüppata, mõistan. Seal majas on valgus sees, kas see tähendab, et see on mingi treideri ala või see on kellegi oma järjekordselt? Tühi. Korekuudis ka ei paista midagi. Kas ma vett saan võtta ise? Eba tõenäoline. Au! Ootat. Teeks niimoodi, et kõigepealt jooks ise. Ja nüüd mul on tühi pudel. Ah, okei. Aga mul on tühi pudel, ma tahaks nüüd... Saaks kaasa võtta vett, tähendab samunegi. Ahaa, okei, et see ongi siis nagu mingi selline kodupunkt, kus saab ellikus käia ja respoonida. Okei, tore. Kas siin saab magada ka? Ei tea. See näeb välja nagu treider. See on viide ühele stalkeri mängule, kus üks seal kohalikest kultistidest, tolle nimi on Karon.
sellepärast siis olid teised mängijad seal majas, mõistan. Jah, aga kuidas ma nüüd treidida saan temaga? Nojah, eks ma lähen sohu siis tagasi. Sealt poolt, seal pool ei olnud koeri. Ja kui ma neid ühtesid taimesid ära poleks söönud, võite, kas ma oleks saanud talle nad kohe üle anda või? Kui jah, kuulid on otsas. Aha, mingi taimekene siin praegu. Ah, see ongi see, mis ma ära sõin. Korjame. Ma ei saanud aru, mis see oli raudrohi äkki või? Kas siit veest saab ka midagi korjata? Ei, vist mitte. Aga ei olnud kasulik ennast märjaks teha. Ärme tee. Ära vette astu, sul on väikesed ketsid ainult jalas. Rotte ignoreerime. Kõtt, kas sa saad? Savahi. Vaata, oleks ma siia enne sisse tulnud. Ma ei tea, kas mul oleks. Ta nüüd räägib, et ma vahepeal ei pannud tähele. Võite, kui ma siin natukene ringi vaatan, ega ta minule midagi ei tee. Paistab, et mitte. Väga katlaselt puhas tuba. Väga selline hubane, ruumikas. Mul oleks mõnda sellist kuklit vaja.
ei , ma lähen siitpoolt tagasi , sest siinpool ma nägin enne veel neid taimi , et äkki neid on vahepeal veel juurde tulnud , kes teab . muidugi kõht on järjest tühjem , varsti peaks häda juba , peaks midagi sööma . ilmselt sprintida ei lase enam mõne aja pärast . Midagi seal kasvab . võtame . ah kurat , see on kasepuu hoopiski . aga näed , karikakraid saab ikka . siin oli ka enne taimi veel . paistab , et hommik läheneb . no kas paistab taimi ? Ei paista . Läheme soo poole edasi , sealt äkki saab kalmust ka . ei , me ei kiirusta . võtaks üldsegi kõndimise tempo . seal üleval on , need on tähed . tundus nagu midagi läigiks . aga seal , see on vist rott või midagi . mulle tundub , et nüüd , kui kõht hakkab tühjaks minema , nüüd on tempo ka aeglasem  ei jookse enam nii ruttu . või sörgi tähendab . okei , see on inimene . proovime , kas rotti saab kiviga visata . okei , võib-olla saab , aga ei tasu vaeva . mingid heinad . kuskilt sealt ma sain puid . mis meil siin on ? orhidee . seal ka midagi läigib , aga . mis asi see on ? autotuled . Oh my god . see võib olla midagi tähtsat . see näeb välja , nagu oleks mingi kosti teema . okei . nüüd ma mõistan , et siis sellised nagu tähenduslikud pointid on respawn imiseks . nii , kas siit puit saab ? Ei saa . liikumist ma kuulen , aga tundub , et vahetult ei ole koeri ümber , nii et vast pääseb ilma . vaataks veel ringi , mis siin kasvab . mul need karikakrid on muidugi juba päris palju . või kanaperseid .
ma saan nüüd aru, et see kaart on õige pisut Stalkeri selle esimese kaardi ainetel püsti pandud. See oli ka niimoodi, et oli nagu see valveala, kus sai siseneda, kuna nii-öelda see tsooni lõunavärav, siis sellest mitte väga kaugel oli siis küla ja siis külast omakorda mitte väga kaugel põhjapool oli raute. Suunad vist ei klapi siin, aga et nagu üldse. Mis see siis ei seal on? Rott? Rott. Ah, see on vast ikka kalmus nüüd. Jaa. Võta üles. Nüüd mul on ju mitu taime juba. Mul on orhideesid on ja konnad. No vaatame, ehk ma saan natuke märgade jalgadega äkki saab. Mis asi see plärtsub nii kõvasti? Need on minu enda sammud, okei. Vist. Ma väga loodan, et need on minu enda sammud. Ma nagu tahaks sinna külla siiski praegu tagasi minna. Ma keegi peab jahti siin. Okei, ülenimärjaks ei saa, siis ei ole väga hullu. Ma tahan tee peale tagasi minna. Okei, siin ma olin ja siit ma jõudsin peagi külasse. Ei suma vees! Kas sa kurat saad? Siis paneme tempo peale, kui jalad märjaks tegid. Nii, see on jälle kasetüvi. Nüüd ma läksin teest mööda. Ma saan aru, et see sinine joon ei märgi mitte nagu päris füüsilist teed, vaid tegelase jaoks ette nähtud teed. Okei, vaatame kaarti. Sinna poole. Nii, kas ma siit sain puid? Ei saanud. Rahulikult. Ma arvan, et mida rohkem sa rabeled, seda tühjemaks kõht läheb. Kägu näed. Ma saan aru, mäng tekitab igale poole spawn pointid, kus on mingisugused asjad või on nii, et üks spawn point korraga, ma ei tea. No, kus poolt on parem siseneda? Kas lubate maanduda? Siin ei olnud midagi. Kus vanames jäi? Seal. Kuskil. Okei, seal.
Ahah. See nüüd ilmselt viitab sellele Shadow of Chernobyli tegelasele doktorile. Tähendab, et ta tahab siis veel neid taimi, ma saan aru. Muidu oleks vist quest complete. Pents! Okei, seda ei saa võtta. Aa, okei, ma olen ei olnud selge. Vaata, aga miks ta lõket tehtud ei saanud? Aa, nüüd ma mõistan. Tähendab, ei. Oot. Aha, kuidas ma siis lõkke põlema panen? Okei. Okay. Ühesõnaga tuleb lõkke nutsak tuleb valmis teha ja siis tuleb maastikule panna. Selge. Nii. Seda ma nüüd küll ei tea, et kuidas ma tean, et liha küps on. Ja kui ma nüüd tahan, et teine mängija saaks ka võtta, siis ma pean ilmselt siia klõpsama. Okei. Okay. Kõtan ette, et siia on võimalik poole pealt panna puid juurde. Aga ma arvan, et ma lasen ühel lihtsalt lõpuni põleda, vaatan, mis juhtub. Võitab, kui poole pealt ära kustutada, et kas siis saab uuesti üles võtta selle nutsu või? Ja kuidas nagu kaamerat kaugemale saab panna. Ja kuidas see tüüp seal niimoodi elegantselt maas istus, seda ma ka ei tea.
lähen korraks välja, vaatan, mis. Aa, see ongi juba küpsetatud. Oo, see veel ei ole, aga teine juba on. Juink. Kas mul nüüd üks kärssas ära või? Ah ei, see läks inventuuri tagasi. See on küll peen. Nojah, selle ma võtsin vahepeal välja, see peab natuke kauem käima. Aha, nüüd ma näen seda progress baari ka siin. Selge. Aga sa küpsed juba või? Ma tahan veel metsa minna. Ma arvan, et äkki jõuab veel, kuni öö on. Peaaegu. No, küpse, küpse nüüd, ei hakka puid juurde panema sinu pärast. Vaatan, mis juhtub, kas ta läheb ise inventorisse tagasi või? Mis see nüüd oli? Ei ta lähe ise inventorisse. Jah, selle võib vist jõu maha jätta. Kui mul poolt ma enne tulin, okei, nii, seal on Lenin, seal on, ei, siin on Lenin. Jah, seal on Lenin, siis soo on järelikult seal pool. Oh, juink. Ma jätan selle kellelegi, tikud. Okei, võtame üles ja sellepärast ma saan tikud ka üles võtta. Aga siis sohu. Praegu on veel nii pime küll, et ma arvan, et kvalifitseerub üks. Okei, see kus ma puid sain, selle lähedal olid koerad, nii et ei saa väga siin laiata. Peab vaatama ette. Ma ei saa nüüd aru, kas tal on janu või mis. See on ju sõike hea maastikust võiks taimi leida.
täpselt aru, et kui kaugelt need taimed paistma hakkavad. Aga võib-olla muidugi, et see korjala on ka suurem, kui ma seni külastanud olen. Okei, siin on midagi. Jõink. See on jällegi kasetüvi. Ma kõtan ette, et see teema, et nänn ja noored kased, see hakkab kindlasti kuskil kasutaja foorumites korduma. Ootad, oli siin midagi? Aha, on. Võta üles. Mis asja? Juba kõht tühi. Kes sul lubas? Palju mul nüüd on? 7, 9, 5. Ma arvan, et seda kollast lille peab ikka rohkem olema, siis ta oleki on piisavalt. Vaatame, mida ütleb selle kohta. Aga kui palju ta tahab neid. Praegu me oleme F-is. See, kummal poolt see on. C4. Läheks niimoodi, et saab äkki tee pealt mõned taimed. Nüüd on E6. Siin saavad jalad märjaks. Ei lähe sinna. Lähme kolme kohast üle. Nii, ruudu number. Paluks. Ikka F6. Okei, see on see auto. Noh, jah, spawn point. Ma vaatan siin pool ka ringi. Praegu nagu ei ole eriti midagi kaotada ka. Olla. Kas see ongi nagu see ala, kus soovitati lilli korjata või see on niisama mingi? See on igatahes see ala, kus metsead olid enne. Nüüd ma nagu väga ei tikuks sinna. Siia poole tagasi. Okei, ja nüüd ootame rahulikumalt. Siin on mingi värav. Kas see on level changer või see on nagu asjal niisama kosmeetiline värav? Okei. Nii, see on veoauto.
huvitav, kas ma nüüd olen küla suhtes? Ei, ma ei ole külast üldsegi, mitte läänes, ma olen lausa idas. C4 on siin, aga läheks sinna Leninskisse tagasi ja vaataks, mis seal nendes stashides on. Nüüd ma teen vist liiga pika ringi, võtame täpsustame kurssi ja veel. No nüüd on juba suund hea. Nii, hamstrid, kõtt. Küla juures võiks kaevust natuke juuaga võtta ja siis vaataks seda stashi. Nii, võtaks nagu künkalt künkale, et väga märjaks ei tee ennast. Voh! Mis udu mõnja. Siin on jällegi need anomaaliad. No vaatame, kas ma seekord saan lähemalt mööda minna. Ja nüüd ma olen sellest külajoonest läänes ka, nii et äkki ta seda mõtleski, et siin on need anomaalia väljad ja et siit saab rohkem nodi. Ja siin saavad jalad märjaks. See pole hea. Aga vist mitte nii palju märjaks, et ära külmetada. Nii, vaatame nüüd. Puitja. Joink. Okei, võtame rahulikumalt. Ei võta rahulikumalt. Kurma bussi peatus. Ai sa raisk, kas sa saad pini minema? Ja ikka nad tulevad raisad. Paari sammu edasi ja ega midagi teha ei ole. Vaatame, kas ma tavalist sörki saan edasi panna. Otseselt ära eest ei jookse, aga
ega nad vist nüüd praegu kätte ka enam ei saa. Tõmbame küla poole tagasi. C5. Nii, jookseme niisama. Aga nüüd ma olengi C4-as. Vist. Kuidas koortega lood on? Põõsas kinni. Kutsu kudat ole vait. Okei, lähme sinna selle külamehe juurde. Ai, ai kurat! Võta lill tee peal ülesse. Hästi ruttu. Jah, tubli. Ma nüüd siia hoovi jooksen, nii et koerad on järel. Ja. Ahaa, nii et nüüd ta siis vahetab. Kuidas ma nüüd... Mis ma tegema pean? Kas ma pean nüüd nagu siia vedama või mis toimub? Kuidas see käib? Ah, okei, nii. Pool. Ei, aga ma tahan juurde panna. Okei, nii. Paneme 7. Jah. Mul on ju 7. Okei, tähendab, see menüü on nüüd küll väga segane. Seda on mul 9. 9. Ei aga. Ah, et nüüd ma tõstan, okei. Juba parem.
see süsteem oli nüüd küll väga segane. Nii, ja kuidas muid asju saan treidida? Mul on puid ju ka. Anyway, läheks nüüd, võt nüüd joome, sööme, joome. Saame isegi võtta. Nii. Laeme. Ja nüüd lähen tagasi sinna, kus olid kutsad. Ja annan neile valu. Tegelikult ma tahan seda stash tahan ka muidugi tšekkida. Nii, kas see nüüd on C4 või? On jah? Aga C4 koosneb neljast väiksemast ruudust. Okei, vaatame läbi. Võtame servad ette kõigepealt. Siin ongi see selle aia piir ju. Nüüd oleme ühesõnaga tagasi selle laohoone juures. Nii. Journalit. Okei, seda ma juba tean, kus see on. Okei. Põõsas veetorni lähedal või tähendab mingi veenõu lähedal, vaatame. Nii, kas ma olen ikka veel selle ruudu sees või? Jah. Siit hakkab juba teeruut, võtame siis tagasi. No ja, kui taimede korjamiseks on öö väga hea, siis ma ütleksin, et salakate otsimiseks võibolla nii hea ei ole. Ruudu teise piiri peale. Ta mõtleb äkki kaevu juures kuskil siis. Sest kaev on ju siin samas kuskil. Nii, et nagu põõsas. See on põõsas, see on põõsas, see on põõsas. Nüüd läksime juba teise ruttu.
okei. Ühesõnaga, veetorn on siin. Lähme veel sisse lähe, vaatame enne põõsad läbi. Saame kiiritada, ei saa kurat. Nii, tõmbame radika peale. Ja nüüd ma ei tea, eks ole, et kas kui ohutuse ala on, et kas ma saan siin vabalt ringi töllardada või ei saa. Okei, aga siis võibolla stashi otsib hiljem. Ja praegu kuni ma veel väga palju, kuni mul veel see kaitse kestab, lähme siia sisse. Nii. Kõige nähtu, et ega siin kuskile pori sisse ei tasu ronida. Okei, see on lihtsalt pausi koht, mitte auk seinas. Mõistan. Siin on ilmselt ka palju mängijaid seda sama asja tegemas. Kas siit pääseb läbi? Pääseb. See on muidugi täpselt siuga koht, kuhu kaardi sisse kinni jääda. See ei ole PvP ala, nii et tegelikult vahet ei ole. Ah, et siin ei saa niimoodi ronida, no jah. Okei, nüüd ma saan aru, millal ta tikku tõmbab, siis kui võiks taskulambi välja võtta, aga tal praegu ei ole taskulampi. Võibolla ära auto juurde väga mine selle tikkuga. Joink! Kui ma nüüd tahan vahetada kahe relva vahet, kuidas see siis on? Nii. Üks ja kaks. Kolmega võtab kätte. Ühega võtab kätte, ühega paneb käest ära. See on siis nagu esmaseks relvaks loeb seda. Ja püstolit loeb sekundaarseks. Okei, selge. Ma arvan, et jätab püssi. Nii, kas me saame siit midagi lugeda? Ma kujutan ette, et see püss on koerte vastu palju kasulikum kui püstol. Ja vaatlemiseks parem. Ega ma olen mäletanud enam, kas siit pidi peale püssiga veel midagi korjama või mitte. Ma vaatan lihtsalt ringi nüüd. Auto. Näed, mõnes kohas ikka laseb ronida. Ja teises kohas ei lase. Okei. Selle koha peal iga tsooni tundev inimene ütleb, et autosid ei maksa usaldada.
huvitav, kas see on niisugune ala, kuhu saab nagu üks mängija korraga või noh, et mängija näeb ennast üksinda siin. Et nagu dungeon või midagi. Ei, ära roni sinna sisse, sa ei saa... Idikas, sa ei saa välja sealt enam. Ma olen seda liiga palju näinud. Okei, seda ei saa siit ära võtta. Siit ei saa ka midagi võtta. Ära mine sinna vahele, sinna jääb kinni kindlasti. Oota, aga see uks, kas sellele pääseb siit ligi või? Ei pääse. Ronime siit välja, siit ei pääse muidu. Ühesõnaga, see on siis see nii-öelda ladude ohutu ala. Ma saan aru, ja ülejäänu on anomaaliaid täis, kuhu ei saa praegu, kui ma nüüd õigesti aru sain. Okei, vahetult selle ümbruses on kiiritatud. Tõmbame radika peale. Ja siis vaatame, kas leiab nüüd õige põõsa. Põõsas, mis peasub, mis see on puu. Noh, on ju põõsas. Olen seal õige ruuduses enam. No nii pinnapin. Noh, kus on põõsas? Okei, siin vist hetkel kiiritust ei ole, loeme uuesti. Nii, veetorn on siin. Põõsaid jagub. Võtame jälle lihtsalt nagu ringis. Ja hakkan siis järjest kaugemale minema veetornist. Nii, see ei olnud. No, ma olen siin kinni, kurat. See ei olnud. See ei olnud. Mul on tunne, et ma otsin nüüd natukene omal käel edasi ja siis võibolla pärast pole lindistan veel. Aga siis praegu ei ole aega.